Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Али кезет. Бүгін біздер GTA 5 ойнау жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Давайте, достар, смело подписаться деген қызыл кнопканы басайықшы, достар. Давайте 830 мыңға тез-тез жетейікші, достар. Сосын 900 мыңға, сосын миллионға жетеміз, достар. Сондықтан давайте сіздердің қолдарыңызда, сондықтан подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Және де, достар, әдемі-әдемі комментария мен смело лайктарыңызды басыңыздар. Достар, бүгінгі видеоның демеушісі OneHVET, достар. Төмендегі сілтемеге кірсеңіздер, сіздерге, достар, 50 000 теңгеге дейін тегін ақша береді, достар. Сондықтан тіркеліңіздер, ойнаңыздар, кіріңіздер, ұтыңыздар, достар. Сәттілік. Ал бүгін біздер жауыз Танос деген, достар, халықпен және де темір адаммен төбелесетін болады. Не? На! Ма, достар, қараңдар, машина шүрмей қалды бір екен. О, Гусейн, чё там, қалай жағдай, на! Ё-майы, төбеден тас шаудырады, да, кәдімгідей. Смело, достар, ал, олай болса, достар, лайктарын басып болдыңдар ма? Давайте, басындар лайк, достар, басындар. Кеше ғана сіздер лайк баспап едіңдер, 3 күн болды видео шықпай қалды, достар. Мен сендерге уәде бердім, достар. Смело лайктарыңызды бассаңыздар, күнде видео шығарам дедім. Сондықтан, достар, сіздер баспай қалыпсыңдар соңғы видеоға, достар. Сондықтан, давайте, басындар лайктарын басындар, достарыңа таратындар, қараңдар барлығын, достар. Давайте, кеттік, олай болса, біздер қазір қалаға барамыз. И сосын мен қазір тек темір мен және де андай аңға аудармаймын, яғни мен оны аңға, яғни жануарға аударып жіберетін сияқтымын. Сондықтан мен оларды тек жай ғана аударлармен, сондаймен төбелесем, достар. Мысалға тас жаудырып деген сияқты лазермен атып. Ал былай, достар, оны смело жеңіп тастайтын сияқтымын, ол екеуін, достар. Сондықтан қазір мен шығарамын оларды. Ей, тасқа жабысып қалатын әдетің бар ма сенің? Аурусың ба, не пілесің? Так, секіреміз, достар, қазір ашықтау далаға барамыз бәлде, а? Ешқандай полицейлер араластырмай, сөйтекші одан да қалаға бармай. Давай, секір! Секір, шошқа! Мә, суға түсу ал кішкені, демалу ал, былш! Мә, маған судың астында жүгіреді ғой мынау деген жынды ғой. Бас жасамайды екен. Достар, так, былай қарай секірейік, орманға барайық. Қазір біздің таныс жеңе ма, достар, әлде зұлым халықпен кім жеңе ма? Темір адам бізді жеңе ма екен, достар? Көреміз. Сіме лайктарын басындар. Негізі мен солар болып ойнауым керек еді ғой, да? Мынан полицейдің өзі қашып қалды. Ойбай, мынан охранник деп алып жүр ғой мына жерге. Ей, браттан! На! Мә, не, құмға айналдырып жібердім ба? Ойбай, жоқ қылып жібердім, достар, жоқ қылып жібердім. Так, бұл болмайды екен бізге. Мынау қандай зат еді? Мынау не еді, тұра-тұрын. А, лазер, да? На, лазермен ұрып көреміз, достар, лазермен. Так, лазерде, лазерде өлтіріп тастамай ма екен, мынау не пәлет? Так, көрейік, мыналарға тексеріп көрейік, достар. Мынау не пәле? Лазер ма? Мә? Құлады ана вертолет бір екен. О, азар жоқ. Не істедім мен, достар? Не істейді, есіне аудара ма, татыр. Бер келші. На. На. А, өлтіріп тастайды, достар, бір екен. На. Естерінен адастырып тастай ма сондай, достар, көрдіңдер ма? О, қасқа полицейлер. Кетіңдер, ей, бала шағаларың бар ғой. А, жіберіп тастап лақтыратын зат екен ғой. Так, ол осы. Так, үйрен ұмытып қалыппын, достар. Мынау не істейтін еді? Мынау не істейтін еді? О, тасқа айналдырып жібереді, бұл керек емес. Біз шынымен тасқа анау суға айналдырады, мынау неге айналдырады? Так. Онда біздің соққыларымыз жоқ сияқты ғой, да? Мынау аспаннан тас жаудырамыз ба? Тас жаудыратын қайсы еді мынау ғой, достар. На! Тас жаудырады да, достар. Болды, достар, кеттік. Уху! Төбелесеміз, достар. Смело лайктарын басыңдар. Так, достар, біздер шығардық. Қараңдар, оу! Анандай арқасында бір темірі бар адам шыққан, достар, қараңдар. Оу, мынау бізді қинап жатыр. На! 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 Басына тас түсірдік. На, мә! Ё-майы, достар! Басына бір тас түсіріп өлтіріп тастадық, достар. Прикин, темір адамның басына бір тас түсіріп, достар, өлтіріп тастадық. Сенесіңдер ме? Ал, мына жақта халық жүрген сияқты. Чё-то халыққа барамыз қазір, достар. Ё-майы, темір адам онша емес екен ғой, да? Прикин, тас түсіріп өлтіріп тастадым мен. Келе, қайдасың, ей? Халық қайда, міне жүр халық. Ойбай, шірік. Мен, ойбай, мынаған не істеймін енді мен, достар? Машина түсірейін, давай, көрейік.
Ергеле, ешек, машина түсірем қазір саған. Уау, халқ мен ұрып жүр, ойбай, халқ. Емай, ойбай, мұны. Давай, ұрып алайын да кішкені күте тұрш. Так, мен халқ тұра алмайым ба не? Неге алмайым мен? Мә, достар, мен халқ тұра алмайым, прикин. Уу! Мен ұра алмайым халқты, достар, нан қараңдар. Так, ұра алмайым екен мен. А, ұшты ма? Во, ұралам екен ғой. На. Медленный, да, достар? Давай. Танс, қолыңнан келет. Давай. Құла. Так, бұны суға айналдырып көрек. На. Мә, достар, но істемейді екен. Таныс, яғни халықтар алмайды, достар, прикин, базар жоқ. Өткенде біздің өрмекші адамдар алмау етті. На. А, давай тас түсіріп көрек төбесіне, достар, халықтың төбесіне тас түсіреміз қазір. Халық қайда? Но медленнейден қалай алып сайды екен. Халықты көрмей тұрым мен, достар, халықты көрмей тұрым. Халық артымызда екен. Нен тас түсірейікші, достар, давай. Таш. Бақ. Так, халық ана жақта жүр. Халық мына жақта жүр, достар, қараңда секірді халық. Тұна медленнейді алып сауым керек еді, мен қайсысын қосып едім мен жаңа. А, алынды ма? О, алынды, достар, о. Так, енді мен деген тасты алам қазір. Тасым қайда, мен екен ғой. Так, халық қайда, халықтың бір орында жүргенін көру керек, күту керек. Үстіне тас түсіреміз, достар. Бір екен темір адам таспен өлтіріп салғансың ғой. На. Тас түсір. Ох. На. Во, на! Тас түсірдім, опа! На! О, нормально, давай! Нормально, давай! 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 Өртенді мына жер, достар! На! На! Түсір! На, опа! Давай! На! Битва, достар, қараңдар! Воу! На! Опа, мен шыр жіберд. Халқ, мен де шыр жібердім, давай. На. Воу. Әдем түсті. На. Таспен, давай. О, мен ұрып жүр. Качок та негізі. На. Так, асықпаймыз. Воу. Халқ машина көтерді. На. Опа. Давай. На. Қашамыз. Ой. Жизнымаз ба? Халқ қайда? На. Опа. Асықпаймыз. На. Опа. Әдем, достар. Воу! Тұмсықтан берді. Базар жоқ. На. Тұғына қашық бетті жүрді. Халық бар ғой, жалмауыз. Бергетші, ешек. На. Аштым мен. Халқ жаманы. Жаман төлесет, достар, халқ. Уах, басына не тас түсіргенсің ғой. На. Опа. На. Оу. Шыр жіберді, достар. Қай жолға қарай қашайық. Кішкене. Ой, пойызға тұр. На. Но пойыз лақтырат шығар бізге. На. Ду-ху-ху-ху. Көрдің ба, халқ? Ойбай! Халқ қайда? Ойбай! На танкіні қара, қудырт жүрген ғой кәдімгі. Йо-майы! На! Ұш! Давай, оу! Әдемі! Давай! Опа! Давай! Әдемі! Давай! Опа, әдемі ұрып алдық. Так, халық бір орында тұрған кезден нен тас жіберу керек, достар. Уау! Тұмсықтан ұрды. Так, басқа жат жіберіп көрейік. Қазір так, бұны суға айналдыра аламыз. О, әсер етпейді, прикин, суға, достар. Халыққа әсер етпейді. Так, онда мынауны көрейік. Қайда анау? Ергел, зұлым жап жасыл болған микроб. Давай. Давай, әсер етпейді халыққа, қараңдар. Уау, сұмдық мынау халық деген, тоқтата алмаймыз, достар.
Так, машина шарп көрек төбесінен. Машина қайда? О, ананы қақып кетті қасқа. Так, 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 халық қайда? Мә, шығар, шығар. Шығар. Так, бұл әсер етпейді екен. Давай, жануарға айналдырып көрек, халық кешір мені. Вау, машинаны соғып өтті қасқа халыққа. Әсер етпейді, достар, қараңдар. Вау, тұмсығым. Так, достар, бұл әсер етпейді. Но, лазермен көреміз ка? На. Тор. Так, халық қайда? Ешек қайда? Қашық бітті ма не? Бергелім ешек. Мә, халықты басқа жаққа шығар жөрдім ба мен? Басқа жерге шығар жөрдім ба? Солай өйдім, достар. Қараңдар, халық қашық бітті, достар. Базар жоқ, халықты жең алмайдық қи. Просто оралмай жүрік та біз жаңа темір адам сияқты. Просто халықты орсақ, біз батчын шығар жібереміз, негізі бар ғой. Солай, достар, просто өткендегі кім сияқты оралмай жүрміз. Негізі біз халық болып, осына кімді таныспен төбелестіру керек екен, достар. Халық болып, біз танысты шығарып, біз халық болып тоқтатып көруіміз керек, достар. Давайте, достар, онда осымен біздің видеомыз аяқталды. Халық даладан қашып кетті, достар. Келесі бөлімде онда, достар, таныспен халық жеке бірге бір қырылатын болады. Сондықтан, достар, сіздермен лайктарын басыңдар, каналға тіркеліңдер, достар, давайте аман сау болыңдар. Сіздермен бірге болған Алик Кесет, достар, келесі бөлімдерде кездескенше, достар, давайте.